Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide.
Renz Luna. Good morning, Tabi Boss. Expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo asin riparo. Serbisyo asin riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Sir Renz Luna, Sir Jonathan Mondragon, Ma'am Rica Listana, Ma'am Gina Malaguinho Cavite, Maria Elena Yamamoto, good morning. Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Unyang pong aldaw kita ni Martes, Tuesday,
Petsa 14 na kita ngunyan kang bulan na Oktubre taon 2025. Sabayan po nindo sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Magore-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Pwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo October 14. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Siyempre sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. O, dahil nang ganito paglingawan sa kuyang perming tugon hay, ringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay. Daman po sa may mga kasakitan. Parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Ta dipisil ngunyan magadan. Nagadan ka na nga ni, magastos ka pa. Mas matindi lugod pag nagagadan, grabing gastos. Kaya magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya masana po nakakaram kaya. Amen? Amen? Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Tarabay po kita. Amen. Serbisyo asin reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Siyempre, ang sarong taramon ko sana pag day ka imbitado, day ka magduman. Takunday, mahulbot ka. Live na live! Sa Bicolnet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Aduon. Kasabay dyan ang samuyang SM si Sir Tony. Kami po mga tugang, mga kabayan, sarabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamorogtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibos sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And siyempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po, tabing ini. Sige tabi mga tuntay. Kaskaso ng panahon, no, hilingan na po nindo, pakabangaan na naman kita kang bulan na Oktubre. Ayo, pero pasalamat tabi kita mga tugang ta, maski na ngani kita nagtitirios. Dapat manggiraray po kita magpasalamat sa satuyan. Ta hilinga po nindo, maswertihong kitang mga tagalbay. Permi po kitang piglilikay sa mga katibadan. Surusur kita tabi Ma Mary Ann Arjona. Tailingan na po nindo ha sa ibang lugar.
Grabe tabi ang pod kini mga nangyayari. Kaya iyan ang dapat ang ipagpasalamat tabi, Ma'am Mary Ann. Yo, ta kita digdi sa probinsya kang Albay, piglilikay kita sa mga katibaadan. Tayo lang magpapara pasaraway sa mga media. Ta pagday nga nimbitado tabi, Ma'am Mary Ann, day magdumaan. Yo. Iyon ang ngunyan. Ano ngaya ang sa imong kasabihan? Ayun na yan ang kasabihan ngunya. Bako na ngaya so ngaya aanhin pa anda mo kung patay na ang kabayo. Ang kasabihan ng ngunyan tabi, Ma'am Mary Ann Arjona, pag dai ka imbitado, dai ka magdumaan. Yo, makasupog. Iyan, kung may supog ka pa. Anan mga riparo tangon yan, hilingan na po nindoho. So, imahe po ni Our Lady of Most Rosary. Ay, kuya, so imahin baga po tabi ni Our Lady of Most Holy Rosary. Diyan tabi sa Kasiguran, Sorsogon, nasulo kasubanggi. So, dakulaon baga dumana imahe, mga tugang, na may langkaw na 52 feet. Tigdadarayo ini diyan sa Kasiguran. Ayaw ni sabay gilid kang sabay gilid ni kang dagat tadi. Tapos so may pailaw baga duman na pira itong ilaw. Pirang roses itong may ilaw. O nasulo tabi ka subanggi. Mario si padi. Ano daw nangyari? May sarong pulis tabi ang nagadaan. Matapos ining maaksidenteng mabadil ang sa iyang sadiri. Diyan tabi sa Legazpi City. Ako. Kaya tabi. So sa tuyang mga uniform personnel. Hindi nga na yan. Minsan nga ni maging responsable kita sa pagkapot mo nanggad kang badil. Dahil mo nanggad ngaya pagpapara magpapara pagkaya ni magpapara karo-karo sa badil. Tayan ngaya kusa yan nagpuputok. Maray kong so nagpuputok na nakakabuhay. Yan nakakagadan tabi yan. Yo, Irakman. Oy, may libreng X-ray screening para po sa mga empleyado kang Kapitolyo kang probinsya ni Albay. Nagpapadagos po ngunyan aldaw pon kasudma. Maray pa sa mga empleyado kang Kapitolyo probinsya lang, no? May libreng X-ray screening. Yo. May dagdag bawas ang satuya mga produktong petrolyo ngunyan aldaw. Kaya ikatabi, Ma'am Mary Ann, magasolina ka na. Ikaw na naman na dagdag bawas. Paparagatol naman ang alunan ko. Kaya may nakasabit naman sa alunan ko. Ayan tabi, mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga re-reparohon ngayon tabing Martes. Pag Martes baga tabi, may mga sesyon regular dyan sa SB Bakakay, dyan sa SB Malilipot, o dyan sa Sanggunian Panglunsod kang Tabako, dyan man sa SB Malinaw. May mga session po yan. Hindi kung mag-attender pa so mag-agom na medyang pabistaw. Tangon niya na nabulgar na ito pala mga impostor. No. Mga impostor na nagpapamidbid na mga midya-midya. Siyempre sa mga opisyalis tabaga pag pinamidbid, pag napamidbid bagang midya, pigrespeto yan. Ito pala piki ang gamit na ID. Perminin nakasulogon king pudkayat na bado nindo may mga imprinta pang media. So tunay na media wara lamang nagsusulog na arugan, simple unsa na. Naka-short nga ni perme. Ining mag-agom na ini naka-uniform on.
May bidyanda ko laon sa likod. Ito palang peke ang gamit na ID. Ay narimati na. Hindi akong mag-aratinder dyan sa mga sesyon. Pero sabi kang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mapaluwasin daki official statement. Ining mag-agom na ini, ako inilihiti mo ang taga-media. Para kanta pala nini sa simbahan. Ito, choir. Tapos nagburo vlog, tapos sinapod nindag, media na susadiri nindag. Gamit ang peking ID kang KBP. Ay pangyari sa mapa ko. Alas 7:17. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Kontaro tabi mo na linya kang pag-asa ha. May bigbabantayan na raot nin panahon naman ang pag-asa. Pero medyo mariray na bareta. Agaring mahaging sana naman ining bagyong ini. Sige, yaon na tabi ang linya kang pag-asa. Kontan linya kang pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update. Sabi na, nadai mo pa kita. Lato na tabi pag-asa ha. Pasensya tabi pag-asa. Sandali. Lato na tabi pag-asa. Madali sana tabi. Nahiling mo na yan. Sabi ko nanday pag-intrahan. Madali lang tabi pag-asa ha. Madali sana. Tayo sunta naman sa signal. Sige. Good morning, Tabi Pag-asa. Good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, October 14, 2025. Sa ngayon, patuloy ang pag-iral ng easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko dito sa may Luzon at Visayas. Samantala, meron tayong minomonitor na low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito ay huling namataan sa layong 1,785 kilometers east ng Southern Mindanao. Sa ngayon, medium chance ito na maging isang ganap na bagyo, meaning mababa yung chance niya ng development into a tropical cyclone within the next 24 hours. Pero sa mga susunod na araw, tumataas yung posibilidad na ito yung maging isang ganap na bagyo. Posible itong pumasok ng ating PAR by Thursday or Friday bilang bagyo at papangalanan natin itong Ramil. So current analysis po natin, posible itong lumapit dito sa may Northern Luzon, kaya inaasahan natin malaking bahagi ng Luzon ang makakaranas ng mga pag-ulan pagdating ng ating weekend. Pero sa ngayon, malayo pa po itong low pressure area natin, so posibleng magbago pa rin po itong track natin. Patuloy natin itong imomonitor. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin dito sa may Cagayan Valley, Isabela, malaking bahagi ng Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Marinduque at Oriental Mindoro ang maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan ngayong araw, dulot ito ng easterlies. Hindi naman po natin inaasahan na tuloy-tuloy itong mga pag-ulan po natin at posible yung moderate to at times heavy po. Samantala, para sa nalalabing bahagi ng Luzon, lalo na dito sa western section ng ating bansa, inaasahan natin maging maaliwalas naman ang kanilang panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon, na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius. Lawag, 24 to 32 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 24 to 31 degrees Celsius. Baguio, 17 to 22 degrees Celsius. Tagaytay, 22 to 29 degrees Celsius. At Legazpi, 24 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa Eastern Visayas, dulot din ng easterlies, inaasahan natin mataas ang tsansa ng kanilang mga pag-ulan ngayong araw. Samantala, para naman dito sa Palawan, nalalabing bahagi ng Visayas at buong Mindanao, magiging maaliwalas din ang kanilang panahon. Pero asahan nga din po natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon, na may mga tsansa po ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Ugaliin po natin magdala ng payong, pananggalan sa init at mga pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius.
Dito sa Iloilo, 24 to 31 degrees Celsius. For Cebu at Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. For Davao, 24 to 33 degrees Celsius. At Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise natin mamaya ay 5:47 a.m. at ang sunset natin mamaya ay 5:37 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.ust.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo ay bahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan na naging kamugtakan kan sa tuyang panahon, Sir Mario Castelo, Ma'am Mary Grace Caudilla, Ma'am Pebulata, kay Consa o kaya kay Kagawad Emerita Seriola. Morning po. So, Easterlies, mga tugang, sarabatan kang mainit, asin malipot na paro. May LPing pigbabantayan ang Pag-asa pero harayo pa na sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Medyo mababa ang chance sa maging bagyo pero kung maging bagyo, aapo doon tabi ning si Bagyong Ramil. Ang pira na ni bagyo. Ha? Napagparabila nga basta ang importante din magtama. Yo. Yan ang dapat na ipagpasalamat sa tuyang kagurangnan. Sige tabi mga tugang, alas 7:22 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, pasalamatan tanan muna ang sa tuyang mga katuwang digdipo sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan tanan muna ang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Si Orange Laudit. Dalion sa mga UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi, Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Maylin, salamat, ingat po. Siringman mga tugang, ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burset, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw. Kasabay taman dyan ang ABC President si Cap Art Abila dyan sa SB Malinaw. And ang Kapos Bilo Lotto Outlet dyan man yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto. Bako sa waiting, ha? May chance lamang kita maging milyonary sa loto. Yo! Yan tabi mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po! Sige po mga tugang, alas 7:26 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, mga tugang, mga kabayan, dahil po mag-arali Mabalik po ang programa. Kalipas lang po ining importante kung saan ang pagiramdam.
Balik eskwela na! Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makanood mag-sa pati basic numeracy skills bago pamaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, as in senior high school, sa saindang basic literacy as in numeracy skills, kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, as in performance tasks. Yaon ang matitibay as in lisensyadong mga maestra as in maestro ng 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik po kita mga tugang sa programa alas 7:28 na. Ang Tuya Philippine Standard Time oras pong yan. Para po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, ano, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang ang oras na yan, dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya o kaya kang syudad ng Tabaco, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila, and ang Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat! Sige tabi mga tugang, balik na po kita sa programa. Ako mapogararian sa indong lingkod Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Ganyan pong aldaw kita nin Martes. Petsa 14 na kang Oktubre taon 2025. Nando kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya ano papighalata. Pero diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Good morning Mantabi sa grupong Dala Na. Grupong Dala Na ang team leader dyan si Ma'am Liz Manlapas Kapos. Good morning Tabi sa Indo. Ini ang grupong Dala Na. Ang team leader mga tugang si Ma'am Liz Manlapas Kapos. So, good morning Tabi sa Indo. Ngatangay ako. Iyan ang team leader kang grupong Dala Na. Sa Bicol, hidap na. Hindi ko aram kung anong nahidapan. Basta yan ang grupo daninda. Si Ma'am Gretch, si Ma'am G, si Karen, si Sepa ito. Hindi ko na itong sa iba. Ma'am Gretchen, si ito? Igwa pa dyan na Mitch. Karen. Bakit na naman masaod kong pangaran? Good morning Tabi, Sir June Galicia Mirabite. Yan sa kuyang idol. Maurag ini. Nailing ko sa programa mo, Sir June. Kasudma. Duman sa Bullseye. Nagilok ako kasudma ta. Si Sir Samar. Mapatabang duman so. Mapasurog kay Sir Samar so. Midya-midya. Mapasurog kay Sir Samar so. Midya-midya. Una gayud niya. Basta sa naong masurog sa iya.
na midbid man na tarantado siya. Ay napahit ini ni midya-midyang ini. Dai pa ako dala. Iyo ang napot nga ni ano ba yung bakit ba kayo nadala? Iyan ang hapot. Nata ngaya kamutan na. Anong nahidapan nindo? Sige daw. Good morning sa sakuyang idol si Sir Jobs na Baramida. Ayos. Malata na ha. Dali ha. Sige, dali play ko lang ini ha, madali sana. Sige. Uy, uni baya tabi kasubanggi nasulo so Sir John nasulo so imahe mga tugang ni Our Lady of the Most Holy Rosary diyan tabi sa Kasiguran Sursugon. Bata month of rosary mananggad palan ngunyan adi nasulo kasubanggi mga bandang alas 9. Ano daw ang nangyari adi? Sutig dadayo baga tabi niyan nakadumang ka na tabi Ma'am Liz sa Kasiguran Sursugon. Yun is sutig dadarayo baga na so may paingurago na mga ilaw na burak. Tapos ang sa itaas imahe mga tugang Our Lady of Most Holy Rosary. Nasa 52 feet pa lang ang langkaw kaini. Talagang magayunon. Sar ini sa mga pigpaparasyaran kan sa tuyang mga kababayan lalo na pagkabanggit magayunon man ang gaduman. Gusto ko nga ni ko na magduman kaya lang dahil man ako kikairiba tabi Sir Joe. Dahil man pati sa kuya kinagaagda ngaya manangaya ta iba ta ka ngaya duman sa may mga rosas na may mga ilaw. May rosas ngaya, may mga rosas duman. May mga rosas nga duman. Minsan kulay pink, kulay blue, nagiba-iba man ang kulay kan sa mga ilaw baga. Gari ano ito, solar ito na ilaw duman. Tapos pag nagpakuda kahali sa baba, ang imahe yaon sa taas. Nasulo tabi kasubanggi. So padagos pangunyan tabi ang pinagsasagibong investigasyon kan sa tuyang mga otoridad, lalo na ang Bureau of Fire Protection. Adyan tabi sa Kasiguran. Pigdadarayo ini lalo na ngunyan bagang mapasko naman. Magayon talaga naman magpakudak-kudak tabi Ma'am Liz, kaya lang dahil pakita nakadaman. Puro sa na istorya. Puro sa na istorya ang nakukuata duma. Dahil pa lamang kita duman. Tinda, baka lamang may mag-agda lamang sa kuya mo niya na Pasko duman. Bibilab, nahiling mo na iyan. Nagbubulad-bulad na naman ang mata ni Bibilab. Bibilab. Dagit na naman si Bibilab tabi. Pag nadadagit inarog kay ni ngaya talaga hanap ka pag ibang kay riba yaon ako. Sige, may standby kita yaon si Sir Tony. Yaon si Sir Tony. Sige, tapalawagon ta mo na so report. Sige, aramon tan report dyan sa luwas mo na. Sige. Good morning tabi Sir Abi Lardo Imperial, sa kuyang amigo. Yun na. Bali Sir Abi ang ganap bako sa 16. Yo. Tanagapod na sa kuya so so kadurog ko kang Sabado. Nagkadurog kami pero duman siya sa baba sa taas ako. Bako sa 16 tabi Sir Abi ang laban sa Sabado daa.
Yo, sa Sabado. Tatiga ayos mi pa sa mga dapat ayuson. O di sa Webes susay ang birthday. Pero sa Sabado ang ganap. Tanganing ngayon kung may magkaturog naman, di magkaturog naman digdi. Good morning kay Sir Noli Kamba. Sabi ni hain daw naman nalalaknit na yan. Sige, saan ang tukad, adi? Sige, alato na ha. Alas 7:37 mga tugang. May report muna kita dyan sa luwas. Nasa linya si Sir Tony. Sir Tony, good morning. Tabi sa mo. Yes, sabi Sir Mouse, good morning. Kamusta? And just marahil ng pagkaaga sa yung mga parantabay. Man, Kumusta dyan? Kumusta ang panahon? Dyan sa area mo? medyo may natunong pa sa nakuran. Pero malumlom o ano? Malumlong, may natin time, paabot-abot ang kuran. Pabot-abot man sana. Okay na yan. Tama. May tinaranong ako duman na talong. Tapos lada. Labo na bari nila ma. Aha. Mas baray super may bagan na babaribe. Minatalong. Minatabaon. Tapos talagang minamarayon ang tubo. Roger. Kaya dapat maintain mo, baribihon mo pirmi. Dapat to amigo mo, dapat pagbarabihon. Oral dawon baribihon, aga og tubi. Ay, natabi Sir Tony, adi. Babalik ta doon pa sa mundo. Nahiling mo na yan. So, tol palugod ang babalik ta. Babalik na dun so tol siya ang papaluwaso na matibay siya so gustong paluwaso na malinig, ito pa lang siya palang sumusingon. Napahit yung baga sa 3rd district pa lang may mga gineribuhan duman kung sain na o ba kung naramog na lugod. Jesus Maria Joseph na kini kung mag-choir sana sa simbahan magpara ayan naman tayo Jesus Maria. Sige, fight na. Sabi mo mga dugang pang informasyon sa kulang ngunyan ang problema or san mga barangay opisyal sabi mo sarong barangay digdi sa baka kay Almay sa igwangon yan si mga insidente ning harabatan na naman dyan sa Pakakay Roger kung saan ang modos manduman sa harong and pag may nahilig na CCTV rumaot pananin dahil na makuha na sa mga masunod na eksena. Ibig sabihin, yan mga mahabas na yan, mga teknisyan na tataw mag reinstall bako reinstall ang nag-install so mga teknisyan na di pod ka yan so mga nagtatarangkas ka CCTV. Hirap ang CCTV plan. Mga disconnector. Disconnector. Yan. Kung sa aliko, so mga paraputol. May taga Roger. Ikaw kaya kan pamitin mo, na may i-risk no, bigla sa maluhaan ka pagkakay. Maurag ka di. Talagang kung saan may nakakaki ni pamitin mo, oras magagang kasiraman kang pagkaturaw. Ang pinakalitos kayo na ginibuhaan sa may barangay hindi ka na makakayalmaan kasi hindi na nga nila na habang nasa kasiraman sa pagturog yung mga kababayan may sarong na laugag kayo kami siya mo and then pagkain niya gamit itong CCTV din stronger niya tanganin ng mga masunod pero ano kayo babago niya pamanmarog ikaw na nakuha na siya nakuha siya record Roger and record niya nun yan ayun tig-post kayo itong taghanong sa social media na nahilig talaga sa pamdok na inisabing biktima kaya nito pityagaw na nakakalaw and ano na talaga ito pati
ano talaga, ining biktima niya, haranin lang sa tinampong. Nahiling mo na yan. So ano nagkakoroa? Anong- Ano nagkakoroa kang linaog swarong? Negative niya naman ipinag-ano ni Sir Mox, pero ipinag-ano niya sa pangapudan niya na permitabi maging maikmat. And at the same time, ipinangapudan niya sa mga otoridad na maging maikmat pagtabi Sir Mox sa yung ano ini, so pangapudan man dyan sa mga kababayan, na naunapin na banwaan na nakikiulay sa mga barangay official at sa mga barangay tanod and at the same time sa pulisya na kung pwede, pag-arog kayo itong oras sabi Sir Mox, magronda pa iyon nga ini na arog kayo ng oras hindi nag-spy. Harayo yan sa sentro tabi sa Tony, yan na barangay na yan. Arali pa kayo Sir Mox, hindi lang ini sa may so pagtuwayan baga. So kapag nilang ini ng gadigit sa sentro. Dahil lamang kinag-rorondang pulis, so police visibility yung pigapot. Nakaulay sa kayo ang hipaturakan na police sa Bakasay. Kuri, inuman nga nila, ang sabi din na sa gawit, pero tanda man sinda, ang pagkaagininda, saka man minatira na tabi sa muksining may mga siring-kining mga matanaw sa biyaji po. Tigbabantayan man sa pulis pagkaagi, saka naman sila ma-operate. Ganito pa ninda, nakaagi na ngayon sa pulis. Mari na ngayon, makagibo naman kita kayo. Kaya yung ano mga alanganing oras ng gabi na operam, kaya sa division naman, siyempre, maging ang kapulisan and mga barangay tanod, kung anong oras talaga sila, ma-fight ka na, maroon na tabi Sir Mox, yung pinagsabi tala, pigbabantayan man sila. So, ibig sabihin, parang garin natulag sa mga malaw ko tasarong, may mga CCTV rin out sa CCTV. So, dahil man kina-report pala na nagtrayumpo kaya naglaog na may nakwara duman sa harong. Roger. Garin natulag sa na. Kaya ini ang makaharabit ng magatabi sa mga lalo na naman sa yung mga kababayan siyempre turog ka paano kung magkakirigtigan siyempre ang mga ini dahil man hindi ma-opera sa daing kargada yung patarong Tapag ang makatakot ako kita. Kung maging matasot pagdaro, siyempre magkakirigtigan, hindi sure na may madispilo dyan. So pag nagkagiripitan, dahil iba, malaban. Mga ngayot. Roger. Roger. Siyempre, ang mindset kayo pag may huminaran, siyempre, dito na daw, tagali ng desyo na din ba kayo ni desyo na magkakasabit mo. May hapot di kita, Sir Tony. Ano ngayang oras ang kasagsagan kang pagkaturog? Pagkaray ka, pagkarayan si bag mo, pagkaraya baya, ako ngaya, mga alas 12 hanggang alas 2 mata ngaya ko, padudok ngaya ko, nagtitimpla ngaya ko ang gatas kang aki ko. Anong oras ang kasagsagan kang pagkaturog? Sige na. Mga arog kayo na oras, mga alas 2 ka, hindi manok-manok ka na kaya. Matangani din, nagpapadudo na siya. Siyempre ito. Depende niya sa pagpagtoon. Patunta katabi, Sir Abi Imperial. Anong oras ang kasagsagan kang pagkaturog mo? Ako, elingon mo, Sir Tony, ako baga, dahil man ako nagpaparaluwas. Alas 7 pagkatapos kang bareta, turog na ako kaya. Magigimata ka na alas 10. Sandali. Magigimata ako ka na alas 10. Mata ako kan hanggang alas 2. Makaturog naman ako mga alas 2 hanggang alas 3. Harong oras na. Mata na naman ako kan tabi, Sir Abi. So, ibig sabihin, ang kasagsagan kan turog ko, may pa. Alas 7 hanggang alas 10, turog na ako kaya. Yan ang kasagsagan kang oras ko. Ikatabi, Sir Abi, anong oras ang turog mo? Mahapot ka. Sige na. Ayan, napatunta. Anong oras ang kasagsagan kang turog mo, tabi, Sir Tony? Sige na. Tako. Sabi ka baga sa mo, Sir Tony, balik kita. Sir Tony. Ako, ang turog ko pagkat hindi ko na natatapos ang bayan mo kaya
Oh, natapos Ako? bagang barita mga alas 8. Turog na ako kaya. Roger. Oh, nagigimata naman ako kan mga alas 10. Ako, depende. Ano? Depende kung may mag-message na manayrahay. Ah, Dahil ko, nagigimata dahil ko ka. namumonitor ko. Ayaw. Nagigimata ko. Siyempre, tulog na sinisi. Iyo. Ya kung anong oras ngaya pigpupukaw ka? Kung alas 6 yan. Maaga na. No. Hindi ka daw. Ibig sabihin, pag maaga na, pag kiniblit ka, matana ka mo kaya? Dapat. Ay, sa mga maabas dyan na, mag-ingat ka mo. Matana pa lang si Sir Tony. So, ibig sabihin, dahil man oras talaga na, so, kaya kasagsagan kang pagkaturog, bako man para riyas. Roger, bako magkita po pareho na, siyempre, depende sa mga activity. Naputol si Sir Tony. O ni si Cons Jorlan Buello. Sir, good morning tabi. Si Cons Jorlan. Anong oras, sir, ang kasagsagan kang pagkaturog mo? Sabi di baga sa bareta, mina-operate ining mga mahabas sa kasagsagan kang pagkakaturog ta. Balik tabi gararay, Sir Tony, naputol ka. Sige, putol. Sige naman ang putol na ano na. Sa linya. Abo gari maraman so oras kang pagkaturog mo. so Sabi sir mo, sa mga dugang pang informasyon, labiyag kita tabi sir mo sa Banuan ka talaga. Kung sa inta sa hapon, dinubo ang maabot sa 200 na detektibong timbangan, ang hinapas tabi sir mo. Kan pinagtarong sa Municipal Treasurer Office at in Department of Trading Industry. Lagi po tinigyan sa Panuaan kan talaga at pinag-inspeksyon sa mga kiluhan and hindi nagka-discovery tabi sir mo yung mga kiluhan na igagamit ng mga paratinda na may daya. Dakulang bagay ini sa tuloy yung mga kababayan ng mga parasaot na napibiktima nila. And may kumasabutan, may maihapot kita kayo ano daw kita tagtaon. Sa ito bagang tignan sa kay Provincial Mok na timbangan ng bayan. Naglalagbagan mga LGU kaya? Roger, ano daw kung sundo sa ganyan? Epektibo yun sa mga saudan bagay, tigbuktag talagang timbangan ng bayan kung saan ang sa tuyang mga kababayan, yumananggat sabagay sa nagkapirang Banuan, minailing kita kayo. Kung sa iba, hindi na kitang nailing. Araw kayang katabi Sir Tony, kaya tiglalagan dyan na timbangan ng bayan, kung duda ka, na duman sa tigbakalan mo, duman ka matimbang. Ngunyan, kung kulang man kimagsubra, di balik mo duman, kulang ng tigini. Araw kayo. Kasi, araw kang kayo tabi sa ton, ako nakaiba dyan sa mga pag-operate kay araw kayan. So iba na nagtitirinda, may mga timbangan na yan, dahil man hindi aram na may depektibo palang susayin ng timbangan. Dahil man talaga sa tigtuyo baga ngayon na Amandaya. Dahil man talaga so iba, kundi sa kalumaan na baga kang timbangan, nagmamalpangsyo naman. Arog kang masira sa mga karne, di siyempre expose bagay yan sa pag tinarakla na tabi Sir Tony, yan bako na yan accurate ang timbang ka yan. Kaya arogan ka yan. Kaya sabi ito na nga, importante yung manggiraray na ibalik ka sa inga pakabakal mo, limbawa inuhon mo giraray, madali mo pang may babalik. Tama, tayaw ka pa sa area. Tayaw ka pa sa area. Minsan, nadidiscovery kan totoo yung mga parataon. So, sir, wala na sa area. Pag mula ining kasarong, nagkadidiit Iyo. Kang pagbakal ko kung nagkaging simana. Iyo baga. Bata, ngunyan baga, mahalo ng barakalong, kaya dapat tama man sa timbang. Roger. Sabi nga dapat walang labis, walang kulang. So, tama sa
tinimbang ko may ngunit ko lang. Dapat so tama sana. Sige. So, yan kami sa mga pero ang mga tutong pang informasyon na sa lokasyon. Tony Kinister pala sa programa na Servisyo at Lupano. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi Sir Tony, salamat sa mga dugang na bareta. So, iringat na sa natabi kita, tabako man sana siguro dyan sa Bakakay na posibleng mangyari. Pero dakula o natabanginin mga CCTV man ang ganano. Kundi, siyempre, ang tatargeton kang mga mahabas, so CCTV mo na. Tanganing dahil sinda makuhan. Kundi, paano yan kung nakuhan manggiraray? Ribati manggiraray. Iyo, siyempre, kaipuhan manggiraray. Ako sa harong, igwa man kayan tabi, pero ang gwardiya ko duman dua, si Rolly tapos si Paeng. Diyan pag nakalusot ka ki Paeng, ki Rolly, dahil ka mga kalusot ki Rolly, mahigpit ito may na inspeksyon. Yan ang mga gwardiya ko duman sa arong. Ito permi itong mata. Sabi nga ni, may mga oras baga kita na kasagsagan kang pagturog, pero bako man puro parehas mananggan, lalo na sa mga nagkakaedad na tabi mamlis, at talagang perminisa ng muklat, perminisa ng marata. O ang mga aki ngunyan, una mo tororog na, ito pala ang kapot, cellphone. O kung ano ang pigpaparaduridot dyan sa cellphone. Di ba? Yun yan. Duman sa report ni Sir Tony manungod sa dyan sa Daraga, maray ito dapat talaga regular na pig-inspeksyon kan sa tuyang mga otoridad, yan mga timbangan. Bako man sa ngaya ang intention mandaya. Bako yan sa araw ka na ang intention mandaya, kundi minsan may mga nagmamalpangsyon na talagang mga kiluhan. May mga nagmamalpangsyon baga tabi sa na mga timbangan, pero dahil man ang tigtutuyo kay itong sa mga negosyante, lalo na sa mga digital baga ngunyan tabi Sir John, pag iyan lobat, dahil po nagpapangsyon na tultul iyan. Pag iyan nataklaan, dahil na po iyan mapangsyon na tultul. O kaya dapat regular tabi ang pag-inspeksyon kan sa tuyang mga ahensya kang gobyerno, nganing permi po tama. Kung nagmamalpangsyon na, raot na yan na timbangan, talagang kaipuhan na magsalida. Itong sa tuyang mga negosyante, lalo na dyan sa masira tabi Sir John baga, lalo na dyan sa mga masira, di maaskad baga ang tubig kang sira, iyan, pag nagkadurumog iyan, ilinga baga ni doon mga timbangan dyan, mataklao na. Pag mataklao na, yan, pagka dahil na iyan accurate ang timbang ka iyan. Kaya kung halimbawa mabakal ka sa mga mahalon bagang tigikilo, lalo na Sir John, pag nagbabakal ka mo kituyo, ang mamport baga kang tuyo, di tuyo. Sus Maria, kung medyo may problema pa ang timbangan, lalong madit yan. Tako, regular ako nagbabakal kituyo. Sabi ko nga ni, kanakaaging mga simana, so pakabagyo kan si Upong, subakal ko tabi Sir John kang tinapa, si tinta pa sa nasuwamport. Sus, pakabagyo kang Upong, 120 na suwamport. Sain ko pa yan. Ay ko na kayang bakalon iyan. So yan tayo sabi ta. Na dahil man yan tigtutuyo talaga. Pero sa iba pigtuyo, pero bako gabos. Kaya dapat bakusan na dyan sa masira, pati sumay nagagaramit kitimbangan. Kasi pag naghahaloy na talaga, nagmamalpangsyon na po yan ang mga tindahan, ay mga timbangan na iyan. Lalo na iyan ang mga timbangan na iyan. So nababakalbagan dyan sa mga so pud kani mga made in ibang nasyon. So online at igbabakalan sa online mga barato nga ni, pero iyon na nga ni yan, bako accurate, accurate ang luwas, kaya minsan mangalas ka nga sang gidon. Lalo na kung bakalon mo sumhalon, halimbawa tuyo 1/4 na nga ni sa nang binakal mo, pag abot mo
sarong kulang pa. Iyo. So, iya Rabiti, yun na sa hindi naglalangkaw. Iya di. Mas yun. Iyo di. Nagralangkaw na gabos. So gasolina sige ang langkaw. So mga presyo kan mga barakalo naglangkaw pati sutuyo, sutina pa. Muna si Sir John Mantinido. John, day valid aday ka naglalangkaw, pero kaya may naglalangkaw. Serbisyo asin reparo. Pabayain ng Sir John kung day maglangkaw, basang importante may naglalaba. Yo. Bayain na yan kung day maganaw, day maglangkaw. Importante may naglalaba. Abot yan. Abot yan. Sinda ka na. Yo. Inay ko po. Basta sarosanan masasabi ko Sir John, day tatado, day ka magdumang. Yo. Uy, 2 minutos bago tabi mag-astyo. So iba, dumana sana sa programa tagtaod sa 10 to 11 sa programang Sutama sana. Ay, kanyang pahita, pag day natatapos digdi sa pagkaagat ang programa, duman tatapuson sa pagkaugto, kaya pamahaw pangugto. Ang pahit. Kaya Sir John ha, pabayain na yan na dawa day ka maglangkaw, ang importante may naglalaba. And abot yan. Abot manggirara yan Sir John. Ang tandaan mo ha, halian sa kuya. Day ka na magpara. Babayaan mo na si Sir Tony. Si Sir Tony, yun, ayan, halaba talaga. Day ka na kayan. Bayaan mo na yan. Yo. Sige tabi mga tugang, uy paaram na tabi mo na kita ha. Ayan, tiga sabi ta dapat happy sa napermi. Yo. Parkiridit. Ini day magkaginribo sa buhay di. Babalik ta doon pa sa mundo, kita pa sugigibo na sala. Iba nang roron yan sa John. Ta na day ka magpeling nunoy sa ko. Tad mataymingan ta ka. Yan kung may pando ka pang ihampang sa mga sesyon naman ha. May pando ka pa. At yan mahiling ta ka. Mag-amen ka na. Ay, param natabi mo na ha sa ngaran ni Sir Tony dyan sa luwas. Sa pangaran man ni maestro nila doon, ang samuyang GM. Sa pangaran po ni Dogabos, mga tugang mga kabayan, syempre yaon dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory. Yaon man dyan si City Vice Mayor Atik Gendaong Bonggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Kagawad, Municipal Councilor Irene Morales Paut, Mayor Shika Posbilo, ABC President Kapart Abela, ang Kapos Bilo Lotto Outlet. Salamat! Sa Indo po ka boss, mga tugang mga parantabay, paki-like, paki-follow, like, and share na lang sa tuyang programa. Hanganing mahiling man po kang iba. Paaram na po muna si Mr. Hulbutana, Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana nga ni. Mag-ingat ka mo, tamahulbo talaga ka mo. Yo, saro lang tabi ang masasabi ko. Pag day tabi imbitado, day tabi magduma. Adios amigos, dumo arigato. Iringat po kita, bye-bye. Aga naman. Sige! Maliwala. Laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat
huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. So, dahil pa, diretso na ako. Kaya ako naman,